Malɛ, malɛ, lar yɛ malɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔt mɛ ŋän nyi mɔrun Rebecca. Ba ko̱n ɛnɛ bä lesson dan duŋ Thursday bä jɛ bä lat mɛ la ɣän a la ni wän. Di lar tɔ lɔc ko ci Kuoth ci kɔn yup kɛ mal kä ci kɔn la ni cop kä cäŋ mɛ wanɛ ko tek kɛ duŋdɛ. Ɛ kɔn rac jiɛc kɛ run waŋ mi kɔn buut. Mɛn mi ci kɔn ben cäŋ kɛ thiaŋ banɛ Kuoth banɛ lath lɔc banɛ niɛn banɛ rɔ jiɛc kɛ run waŋ banɛ Kuoth banɛ lath lɔc. Ko tek tek kɛ jɛ kɛ yiëë tek kɛ jɛ yiëë bi kä Kuoth. Kɛ jɛn ku kɔn protect. Guath in jäl kɔn thi̱n, guath in tɔ̱ɔ̱c kɔn thi̱n, ti diaal ti lɛt kɔn kɛ. Ɛn bi liak. Wä kɛ Kuoth Nhial. Ɛ kanɛ ni tok banɛ pal kɛ pal tɔt. Jɛn kuäärä Jehova kɛn Yecu Kritho lärä ci dee lɔaac kɛ thaa tɔt ci ka̱m mɛ kɛ bä ruaacniku. Bä kɛ bä nyuak kɛ gaan maari kɛ nyiɛ maari. Kuoth Gua̱di̱n ruaacniku. Kɛ ruaacni tɛkä. Kä kɛ ruaacni ciɛŋä tin cieŋ kɛ nɛy. Ti bi nɛy rɔ yop kɛ kɛ Gua̱di̱n. Go̱o̱r nɛy kɛ rɛy tɛkäda. Kɛ ruaacniku cirɛ kɛ yiëë, yiëë kɛ nɛy. Ciɛ lar ɣöö nɛnɛ Gua̱di̱n yiëë mi ci jiɛɛn. Ci raan dee tëk lɔ do̱r riet mi ci nan kɛ nɛy. Thilɛ mi dee nɛy tëk jɛ dee nɛy li̱w. Gua̱di̱n go̱o̱r nɛy bi nɛy tëk rɛy yiëëkä. Riet ku jaŋ ni ca bikɛ te rɛy lo̱cni kɔ Gua̱di̱n cäŋ bi nɛy cäŋ tɔ̱ɔ̱c nɛy. Luäk nɛy kɔ bi ruaacni kɔ bikɛ te rɛy lo̱cni kɔ bikɛ te rɛy wecda kä bi nɛy kɛ kuɛn gua̱n diaal ti jäl nɛy thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ mi kɛn lat ti diaal cikɛ lat ɛn riɛk. Tëëkɛ riet mi rɔ̱ŋ kɛ jɛ mi ci rialikä. Gua̱di̱n jaŋ nɛy ɣöö bi nɛy kɛ ŋa̱c kɛ ruaacni kɔ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r mi temptation mi ci dee ben Gua̱di̱n. Bi nɛy ruac ci lat kɛ kui̱dɛ Gua̱di̱n bi nɛy tim kä bi nɛy lar kä bi nɛy ŋa̱c ɣöö ɛ temptation mɔ kɛ gua̱n jiäkni. Gua̱di̱n teni kɛ ŋäkɛn. Bä thok mɛ ba ka̱mi, car mɛ ba ka̱mi. Riet ɛ bä lat bikɛ ben ŋäci. Ciötdu gat kɛ yɛn gɔaa. Amen. Gɔaa ji̱ Kuɔth lar yɛ malɛ tɛ lɔc dit. Banɛ ben kä Thursday ti kɔn kä lesson in dhiecdiɛn banɛ wä kä Thursday. Thursday ca tha̱a̱ny dee ca tha̱a̱ny wä nɛnɛ, cärɛ mi nyuɔth raan ni nhök kiɛ compassion, showing compassion kiɛ mercy. I remember last Thursday bä ruac kɔn kɛ yɛ nhök kɛnɛ kɔc lɔaac. Duŋ Kuɔth in cɛ kam kɔn kɛ ɛn quarter mɛ. Ri̱w dee ruac kɛ duŋ Kuɔth. Kuɔth nyuth kɔn nhök dee nhɔk kɔn. So mi go̱o̱r bi kuɛn bi wä jɛ kä Deuteronomy. Deuteronomy cio̱kä 22. Wä kä 25. Jɛn ruacɛ kɛ nhök Kuɔth. Ca wä Kuɔth. Ɛ Bible. Tëë nɛy ti la ya car ɣöö nɛnɛ ɛn Old Testament. Ci Kuoth ca gakdɛ cɛ nyuɔth thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Mi ci kɔn history ni ci kɔn kɛ kuɛn. Kiɛ ci kɔn cuɛ mɛn te Kings kɛ kɛn ti diaal tini. La kɔn gak Kuɔth la kɔn a nɛn. Kä tɛr kɛ ko̱r ti ŋuan kä nak kɛ na. Sometime tëë nɛy ti la ya car ɣöö nɛnɛ Kuoth duŋ Old Testament kiɛ pek ɛ wal. Cɛr mi ɛ Kuoth mi tɛk gak mi di̱i̱t, Kuoth mi thil nhök. Tëë ta̱a̱ nath bi guic ɣöö nɛnɛ Kuoth ɛ thia̱k ɛ Kuoth duŋ Injil kiɛ Kuoth duŋ Gospel. Bä kä Matthew kɛ Luke kɛ Mark kɛn diaal. La ja guic kɛ cɛ rɛ Kuoth nhök. But bɛn ɛ ŋa̱c ɣöö Kuoth ɛ kɛl. Kuoth an ɛ kɛl. Ɛ jɛn Kuoth ta Old Testament kɛ jɛn Kuoth New Testament. Thilɛ mi ci rɔɔdɛ gɛr thi̱n. Ɛ jɛn Kuoth ɛ tekɛ nhök mi cuac gaat Israel. Kä jɛn Kuoth mi ci ben, mi ci ben li wi̱c jiath in gɛr kɛ kui̱dan. Thilɛ jɛ different. Ɛn te pɛn ca wä Kuoth la gak. Gak Kuɔth kɛnɛ gak ran ciɛ kɛl. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti la ja use ɣöö nɛnɛ. Wi̱c kɛn lar nɛnɛ kä Kuoth kä mëë cɛ gak mëë cɛ wä rɛy luaak ni cɛ ŋuani cɛ kɛ yuɔr piny. Ca wä Kuoth la gak kɛ, but Kuoth ca dui̱r rɛy gakdɛ. Kä kɔn aŋa ben rɔ luäŋ kɛ gak kɛ mi ci bi duer rɛy gakdɛ. Ŋa̱c jɛ dɔ̱ lɔcdan jiääk kɛ mi jiääk. But tiɛn ɛ gakdan kɛ ɣöö gakdan ciɛ gak Kuɔth, gak Kuɔth göl. Kä ci kɔn bi gak kɛ ɣöö Kuoth mëë cɛ gak mɛn ŋän bä dee gak kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn human being te kɔn kɛ dueer. Thia̱k ɣöö dee raan duer mi ci raan gak kä kɔn, thia̱k ɣöö dee raan dee yɛ nyier. But ciɛ Kuoth, Kuoth cɛ raan dee nyier cäŋ cɛ gak. Dee duer, dee lo̱k, dee duer, dee nyier, but ram in cakɛ cɛ dee nyier. So sometimes nɔmɔ la kɔn a use ɛlɔ̱ŋ. Ɛn it ŋuan a use ɣöö Kuoth la gak. Mɛn ŋän bä dee gak. Cäŋ ɛ jɛn pastor kɛ jɛn luaak Kuɔth bi ŋa̱c ɣöö ɛ ji̱ raan. Gaakdu kɛnɛ gaak Kuɔth ɛ different, ci kɛn päär, ɛ different. Kuoth lɔcdɛ la jiäkä mi te mi jiäk mi te thi̱n. La jiäkä bä mi tëëkɛ zulma, mi tëëkɛ mi ca ŋuan, mi ca kɛ päär. Mi tëëkɛ nɛy ti buaŋkɛ ci Kuoth nhɔk. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ kɔn nhɔk päär, nhɔk jɛ ti diaal bikɛ päär. Rɛy tɛkɛdan. Ciɛ go̱r ɣöö bɛ tekɛ ram mi ba la̱t ce̱t ram mi dɔ̱ŋ mi kual nhɔk ni jɛ kɛ ram mi dɔ̱ŋ lo̱k ni jɛ, ci Kuoth nhɔk nɔnɔ. Go̱r ɣöö kɔn diaal, kɔn diaal bi kɔn päär. Tɛmɛ sometime la lɔc nath la jiäkä. La lɔcdu la jiäkä mi ca ji̱ lät kä mi jiäk kiɛ ca ji̱ hurt. La lɔcdu la jiäkä bi lɔcdu jiäk lɔŋ. But kä Kuoth, Kuoth taban ram jiäk lɔcdɛ kɛ ram ci ji̱ hurt. Mɛni jɛn bä ci lɔcdɛ tɛth. Jɛn la lɔcdɛ a jiäk kɛ nɛy tin cieŋ kɔn a jiäk, nɛy tin cieŋ kɔn a jiäk la lɔcdɛ la jiäk kɛ kɛ. Kä Kuoth cɛ lar ɣöö nɛnɛ a rɛc kiɛ cut. Ala ɣöö ci kɔn gak, ci kɔn bi ka̱n kɔn. Kɛ Kuoth cɛ lar nɛnɛ i̱ cutdu päl jɛ ŋa. Cut päl jɛ ŋa bɛ ji̱ ɣɔr kɛ ɣöö ji̱ raandɛ. Ciɛ lar ɣöö ci bi gak kä mi ci gak kɛ jɛ ɣöö di ɣöö ji̱n gat Kuɔth, ciɛ lar ɣöö ci gak ciɛ go̱r. Ci Kuoth ɣɔ̱k kɛ käm ni ɛ ŋa. Käm ni ɛ ŋa ba lat ɛ ŋa. Kuoth mi wee ben ciɛ lar ɣöö nɛnɛ bɛ jiäk diaal bɛ kɛ woc, bɛ kɛ eliminate, bɛ kɛ yäk. Nyir kɛ gak. Ji̱n mi ji̱ ram mi nhɔk gak mi la gak. Ŋäc nyɛ Kuoth mi wee ben mi ken yɛ gak mi ken yɛ päl bɛ yuɔr jɔ̱ɔ̱r kɛ gak kɛn. Gak ɛ temptation cɛ rɔ ci Kuoth nhɔk. Kɛn diaal te bi Kuoth kɛ woc cɛ la rɛy cieŋ nhial thilɛ gak, thilɛ jath lɔaac, thilɛ jiɛl lɔaac, thilɛ jɛ. Bi te ni mal thi̱n. Kam nath. Thilɛ ram bi gak kɛ ŋak. Ni ɛn gak Kuɔth bä bi thuɔ̱k cɛ bi lɛ gak. Kɛ ɣöö gak ɛŋu ɛ min jiääk ɛ te rɛy nath. Mi thilɛ mi jiääk bi gak buk rɔ ben di̱t i̱. Ɛ can ti ti kɔn ji̱ Kuɔth ti te ri luaak Kuɔth gɔ̱n ɣöö gak banɛ woc. Cɛ rɛ mɛn ci Kuoth ɛ lar ɣöö nɛnɛ cu cieŋ cu jɛ ya kuɔny. Ɛ kɛn gakdu kɛn yɛn ɛ woc. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö nɛn mi ci lɔcdu bi nyɛn yɛn kɛ gak. Cɛ rɔɔdɛ rot jiäk. So nɔmɔ bi bɛn ɛ ŋäc ban lath rɛy ciɛŋädan. Dee raan dee lɔcdɛ jiääk. But a cieŋ a ci kuɔny. A cieŋ a ci kuɔny. Mi ci lɔcdu lo̱k ɔ pälɛ immediately. Kɛ ɣöö mi ken yɛ päl bɛ ji̱ nöŋ duer, bɛ ji̱ nöŋ ɣöö bi raan bi ŋuɛn, bɛ ji̱ nöŋ ɣöö bi lɔcdu bi jiääk. Tëë go̱o̱r ɣöö bi yɛ päl. Mi tëë mi jiäk mi ci ben bi yɛ ka̱m Kuoth. Kuoth ɛ cut. A jɛn bi nɔmɔ bi yɛ colɔ. Bi yɛ cuɔ ram in dɔ̱ŋ ci ji̱ lät kä mi jiääk. Jesus mëë cɛ ben wi̱c jiaath in gɛɛr cɛ li̱w kɛ kui̱dan. Cɛ kɔn ka̱m, cɛ kɔn ka̱m tëk ɛn Jesus. Cɛ kɔn ka̱m tëk kɛ ɣöö ca lar ɣöö Kuoth mi wee ben. Bɛ na ben judge, bɛ na ben luk. Bɛ na ben luk ala ɣöö ji̱ ram mi ken mi gɔaa ken lat. Lot ɣöö bɛ yuɔr mac kiɛ bi wä dui̱rä. Ram mi ci mi gɔaa lath bi ben kui̱ cuŋä. Ca wä Kuothdan ɛ fair. Kuoth päär ɛn nɛy diaal ɛ päär. Jesus mëë cɛ li̱w cɛ na moc, cɛ na moc offer, cɛ ka̱m na cɛ wä bia tëk jɛn ɛn cɛ ka̱m yɛ. Lot ɣöö ji̱n bi wi̱i̱r ben jek ɣöö bi Kuoth ben judge ɛ walɛ. A bɛ ji̱ lath kä nɛy tin bi waaŋ kiɛ bɛ lar ɣöö ji̱n thilɛ ji̱ kui̱c kä ŋä. Lot ɣöö ɛ choice mi bä kä ji̱. A ji̱ lar ɛmɔ. Kɛ ci Kuoth ka̱m tëk cɛ jiö tëk ɣɔn te nhiamdu mɔ kä lia̱a̱n te nhiamdu. Aŋu ci mɛk ɔ? Ci mɛk ni lia̱a̱. Mi ci tëk mi ciɛ mɛk, lot ɣöö bi kään ala gat Kuɔth. So ɛ jɛn bi kɔn ɛ cɔl in Kuothdan ɛ judge mi gɔaa. Ɛ judge mi gɔaa mi ci diaal ci kɛn kɛ pa̱a̱r. Kɛn ɛ go̱r ɣöö bɛ na buɔ̱ŋ cɛ na nyuth tëk cɛ la̱th nhiam nath. Cɛ rɛ kɛ ruacni Baibol ni te cɛ kɛ la̱th nhiam nath. Lot ɣöö Kuoth mi wä lɔcdɛ wä jiääk kɛ ji̱ ɣɔaa, wä lɔcdɛ wä jiääk kɛ nɛy ti ci jiääk la̱t mi wee kä wä waŋ, mi waŋ lɔcdɛ wä ben. Ci kɔn bi lar ɣöö Kuoth ciɛ fair, Kuoth ciɛ just. No, Kuoth ɛ fair, Kuoth ɛ just. A can kä di ci Jesus cɛ ben cɛ li̱w kɛ kui̱dan. Cɛ lar jɛn nɔn Jesus ɛ jɛn käändun. Mɔ yɛn ɣä ŋäth bia tëk mi cia ɣä ŋäth. Lot ɣöö ci min jiääk cɛ inaŋ. Bi gak, bi waŋ lɔc Kuɔth bɛ wä kä yɛ. Yɛn in ti cia mi jiääk mɛ kɔn Kuoth jiääk lɔcdɛ kɛ mi jiääk. Mi jiääk ci cuŋ nhiam Kuɔth. Ca lar Kuoth ɛ holy. Mi ci Moses mëë cɛ wä nhial ni wi̱i̱ pa̱a̱m. Pa̱a̱m ca holy. Ala ɣöö thilɛ ram mi wä gäkädɛ ni mi ciɛ nyɔt in päm. Kiɛ ni ley mi jɛ päm mi cɛ nyɔt. La li̱wɛ. Bi li̱w. Kodi Kua̱ran ɛ holy. Rɛy cieŋ ro̱o̱l nhial thilɛ gak. Thilɛ nuɔth mi car, thilɛ mi car, thilɛ dɔr mi car mi ba naŋ thi̱n. Ɛ very clean, very white. Cɛ wä ba bieynikun lak bikɛ buay bikɛ ci ni kɛ snow. Duer kɔn diaal ba kɛ lak ba kɛ woc. Rap mi rɔm duer kɛ tetdɛ cɛ bä ro̱o̱l nhial. Ɣöö rɛ bɛ woc. Nɛy diaal ti bi ben kɛ nɛy ti ci bieyni kiɛ lak ci bieyni kiɛn cikɛ buay pak. Lot ɣöö canɛ rɔ ŋi̱eec kɛ character nyin nhial, character nyin luaak Kuɔth. Ruaacni ca la̱t kɔn do̱ banɛ kɛ la̱t kɛ ciɛŋädan. Mi ji̱n ram mi la gak mi la mal a gak päl gak. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö kɔn nɛy ti ca̱a̱r ni kɛn kɔn South Sudanese ni kɛn kɔn Nuääri. Te rɛydan te gak mi di̱i̱t lɔŋ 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 lɔŋ. A cäŋ kɛn liŋ ni duɔ̱ɔ̱r gɔaa la gak. But ɛ ɣɔ̱ɔ̱n mi di̱i̱t. Ɛ ɣɔ̱ɔ̱n. Cɛ jɔɔc bä gak na ni rɛy luäk kunh. A lo̱ bi cu lar ɣöö Jesus ni cɛ gak bä. Cɛ nɛmɛ cɛ lɛl inɛnɛ ciɛ ji̱n Jesus. Ciɛ ji̱n Jesus kä ciɛ ji̱n Kuoth. Lot do̱ be careful kɛ gakdu. Ɛn gak emotion mi la na pääth kä la na lɛl. But Kuoth, Kuoth ɛ cäŋ gak ɛ nhɔk ni nhök. Kɛ nhök ɛ jɛ la jɛn ɛ cɛ lar Kuoth ɛ nhök, God is love. Lot do̱ gakdu la bekɛ kɛ ɣöö cɛ mi jiäk cɛ nɛn. Lot do̱ kɔn canɛ rɔ naan kɛ gak, canɛ rɔ yuth, canɛ rɔ naan kɛ jɛ. Kɛ ɣöö gak mi wee te rɛydan. Ci kɔn bi kään bɛ kɔn naŋ dueerɛ ti ŋuan ti dɔ̱ŋ. Ci kɔn rɔ̱dan bi luäŋ kɛ luɛl thi̱n. Kɛ gaan maarä kɛ dämaari. Kuäran ni Kuoth cɛ thia̱k kɛ ben. Lot do̱ banɛ rɔ guic, banɛ rɔ examine. Cu guic ni dämuɔr mi guic ni ji̱n ɛŋu lätdi mɔ kɛ rɛy Kuɔth. Ɛŋu ci la̱tdɛ ti̱i̱ni. Lot do̱ mi ci bakɛ walɛ kä ti kä kärɛ mɛ. Kɛ run ŋot thi̱n ɛ ken wä nhiam. There is something wrong. Go̱rɛ banɛ grow rɛy Kuɔth, banɛ wä nhiam. Kɔmɛ ken kɔn wä nhiam. Lot do̱ bi muth bi kɔn mam. Kä wä da̱a̱n nhiam wä banɛ character kɔn. Banɛ kɛ rialikä. Character ni ti jiäk banɛ kɛ woc. Banɛ ca̱a̱t kɛ Kuoth, character ni Kuɔth banɛ kɛ ka̱n. God is love. Kuoth cɛ thia̱a̱ŋ nhök, mäni kɔn bä kɔn thia̱a̱ŋ nhök, banɛ na banɛ kɛ nhök. Ca wä nhök thilɛ tiɛɛl, nhök thilɛ nyier, nhök thilɛ gak. Nhök thilɛ di lɔaac, thilɛ jɛ bɛɛl, thilɛ jɛ ŋut ti diaal tɔ, thilɛ kɛ nhök. That's why ca wä ti diaal tɔ dee kɛ te ji̱, dee ji̱n a prophet, dee ŋu lɛl, dee ŋu lɛl. But mi thilɛ ji̱ nhök, you are nothing. A ji̱n baŋ. Mi thilɛ ji̱ nhök, a ji̱n baŋ. Lot do̱ nhök ɛ kiɛ di̱t ni jɛn. Jɛ likɛ jɛ kɛ nhök. Läthni ɛ ŋuädu ala loth kä ji̱. Dhɔru mɛ rɛy jiɛraniku, mɛ rɛy community kädu. Ba jɛ attack gua̱n jiäkni, ba jɛ attack. Kuɔth nhɔk gak, ba jɛ attack. Ba timɛ. Ɛn ɣöö nhök. A wäl ca wä nhök. La dueer ti ŋuan la ka kumɛ. La dueer ti ŋuan la ka kumɛ. Bi wi̱i̱ jal kɛ nhök. Bi Kuoth bɛ ji̱ puɔth, bi tikdi bi gɔaa, ba nyier ji̱ baŋ, but kɛn ji̱ nyieri ku bikɛ wä kɛ wädiɛn. Bi Kuoth bɛ ji̱ puɔth kä bɛ ji̱ yop kä bɛ ji̱ bo̱th rɛy ciɛŋädu. Bi gaatkɛ bikɛ luäŋ kɛ ro̱m, bikɛ ɣöö bikɛ luäŋ kɛ ɣöö bikɛ pälikä, bi cɔwdu bi luäŋ kɛ ɣöö bi pälikä. Jiɛ raan ku ci muɔr bikɛ luäŋ kɛ ɣöö bikɛ pälikä. Nɔmɔ ŋu ɛ nhök. Mi thil nhök bi tekɛ ji̱ gɛm. Bi tekɛ ram ci rɔ ŋok kɛ jɛ, ram ci ruac kɛ jɛ, ram mi dɔ̱ŋ ci go̱o̱r ɔ biɛ nɛn. Kä kɔn Christian ni ci kɔn te tekɛ ti cɛ tɔtni. Character tɔt ci kɛn te tekɛ kɔn. Thilɛ kɔn ji̱ tɛ̈r. Thil ram mi lo̱k kɔn ɛ dee kɔn ɛ nɛn. Lot do̱ ɛn ram mi ci raan car i̱ tɛk dämɛ. Ram mi ci car go̱o̱r dee ram mi la car lɔ dɔ̱ ji̱, ci ram mi ci go̱o̱r ci car go̱o̱r ram mɔ. A jɛ ram mi go̱o̱r bi pal kɛ jɛ. Go̱o̱r bi pal kɛ ram mi pal jɛ ciɛ dee nyier. Ciɛ dee nyier. So taban ruac a lat a thia̱a̱n mɛ. A jɛ ruacdan duŋ Thursday ni ɣöö nɛnɛ Kuoth ci kɔn nyuɔ̱th nhök kiɛ ci kɔn nyuɔ̱th kɔc lɔaac. Kä cäŋ Kuothdan cɛ lar ɣöö tëëkɛ gak, la gak kɛ mi jiääk mi ci ben. Kä gak Kuɔth ci kɔn bä ka̱n ala gakdan. Kɛ ɣöö gak Kuɔth ŋäcɛ gua̱a̱th päkädɛ, gua̱a̱th päk thi̱n. But gakdan ɛ gak mi tap tap mi kui̱c kɔn bi kɔn päl di̱t. Gak Kuɔth ca dui̱rɛ But gakdan naŋ kɔn rɛy dueer ti ŋuan. Kä Kuoth mi wee ben ɛn ni ji̱ gak diaal ti lɔcdiɛn, ci lɔcdiɛn thia̱a̱ŋ kɛ gak. Bä kɛ woc kɛ gakdiɛn kɛɛl. Kɔn canɛ go̱r nhök, cɛ mi go̱r Kuoth nhök. Kɛ nhök ɛ jɛn bi kɔn kenɔ. Kä jɛn bi dueer kɔn diaal, dueer ŋuan diaal. Tin jiäk tin dɔ̱ŋ lät kɔn kɛ. Ɛ jɛn bikɛ kum piny ɔ. Ti̱ti̱ kɛ riet Kuɔth. Kä laŋä yɛ nyiam maari kä gaan maari. Ni ruac Kuɔth la kɔn a liŋɛ a thuɔ̱k. Gɔ̱r kɔn ka̱n. Gɔ̱r kɔn ɛ banɛ wä nhiam kɛ ka̱th. Ci kɔn mi cäŋ cuɔ̱ŋ gua̱a̱th kɛl. Kä wä da̱a̱n nhiam ɛ wä banɛ rɔ luk. Luk rɔɔdu kärɔa. Ci bi la rɔ ŋak kä jɛn dɛp bä kä ŋa̱t tɛt luk rɔ. Kɛ cäŋ ca ji̱ dɛp. Ca wä ji̱ pat kɛ ku cuecdu. Bi ku camdu bi nyɔk riet. Lazim bi cop kä level mɔ. Mi ken cop thi̱n ɛ ŋuɔ̱t ikɛ la̱t. Kä kuäran cɛ thia̱k kɛ ben. Kɔn tekɛ kɔc lɔaac. Kɔn tekɛ nhök. Nhɔakä jɛ kuäär mi wä ben. Bi kɔn jek rɛydɛ. Nyin ɣɔaa ti̱ni diaal thilɛ kɛ luɔt. Ɛ kɛ kɔn ci mɛt. Canɛ rɔ rialikä. Kɛ ɣöö kuäran wä ben. Banɛ jɛ lar ɛ jɛn kuäärä mi lim ni yɛ. Ɛ mi ci ben. Kä ci kɔn cuan rɔ jakä jakä bɛ kɔn jiök cɛ ni ti jɛ bɛ jiök ŋäni kuecä yɛ. Ci kɛn jiök kä Kuoth. Mëë ci nɛy na hiɛl kɛ ciötdu. Ci nɛy juath ti ŋuan ci nɛy kɛ woc. Ci nɛy ji̱ jiäkni ti ŋuan ci nɛy juathkiɛn ci nɛy kuth jiäkni ci nɛy kɛ woc. Ci nɛy ŋu lɛl ci kɛ jiök kuecä yɛ wä rɔɔdun kɛ ŋä. Ci kɔn bi cɛ kɛ. Canɛ ŋa̱th kɛ thuɔ̱k, canɛ Kuoth canɛ go̱r kɛ thuɔ̱k. Lɔcdan kɔc kɛ rɔ. Canɛ rɔɔdan pälikä, canɛ nhök Kuoth canɛ go̱r. Bɛ pɛk inɔnɔ. Ɛn i̱ canɛ pal. Kuäär Jehova Kuan Yecu Kritho. Nar ci tɛth lɔaac Gua̱di̱n kɛ jɛn thaamɛ kɛ ruany ku ti pay lat Gua̱di̱n. Kɛ ɣöö laŋä ji̱ kä pal ɛn ɣöö mi wi̱i̱ ben Gua̱di̱n bi nɛ jek rɛydu. Kuoth Gua̱di̱n wec muɔ̱ɔ̱n mɛ jɛ thia̱a̱ŋ kɛ ti ŋuan ti pɛl na kä kaŋ na. Gua̱di̱n luäk nɛy ɣöö bi nɛ ja̱ rɛy duɔ̱ɔ̱pdu. Gua̱di̱n nyin wec muɔ̱ɔ̱n ti thilɛ mi thiäŋ waŋ, thilɛ mi thiäŋ tet. Gua̱di̱n kɛ ti kaŋ kɛ ni na ti ya̱c kɛ ni na taarä Gua̱di̱n. Thilɛ kɛ luɔt. Jak ni ya bi nɛy ruany ku bi nɛy kɛ käp, bi nɛy tekɛ nhök, bi nɛy rɔ pälikä, bi nɛy gaat pälikä. Bi nɛy ji̱ dhuaarä bi nɛy kɛ pälikä. Kä bi nɛy ralikä. Kɛ bi nɛy cɛ kɛ nɛy ku luäk nɛy kɛ bi nɛy ruany ku. Bi nɛy kɛ lat bi nɛy moc kɛ time. Gua̱di̱n riŋ. Riŋä kɔɔr kä ti thil luɔt Gua̱di̱n. Jak ni ja bi nɛy min di̱t ni jɛn. Ɛ ciɛŋädɛ bi nɛy ŋa̱c iŋu. A guɔl lo̱w tɛn kɛ nɛy kɛɛl, tɛn kɛɛl kɛ wecda, tɛn kɛɛl kɛ ji̱ jua̱thni, tɛn kɛɛl kɛ gaat kɛ Gua̱di̱n, tɛn kɛɛl kɛ maari kɔ, nyiee maari kɔ. Gua̱di̱n tɛn kɛɛl kɛ nɛy diaal ti cɔal kɛ ji̱ kɛ thaamä. Gua̱di̱n ɛ yiëëdu bee, ɛ yiëëdu bee kä nɛy. Ci nɛy ŋa̱c ɣöö ni̱n ku cik thia̱k kɛ ben luäk nɛy. Rial nyi lääri dukä, gaat lääri kukä kɛ ɣöö bi ruacni ku ben kɛ lät. Tɛn kɛɛl kɛ pastori kɛ ji̱ luaatda Gua̱di̱n. Luäk nɛy kɛ pi̱th nɛy rɛy ŋäthädu. Bi thiec kɛ ti diaal. Ciöt Jesus ɛ ci li̱w jiath ɛn gɛɛr kɛ kui̱dä. Amen.